Hello מאטעס. Hello ר' אביגדור. לאמיר גלייך אריינגיין דערין. וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת פנחס. אונז האבן לעצטע וואך געלערנט אז בלק האט גערופן בלעם צו שעלטן די אידן, און למעשה האט ער זיי געבענטשט. ער האט געזען ס'גייט נישט אויף די וועג האט בלעם געזאגט פאר בלק כ'וועל דיר געבן א גוטע עצה. דער אייבערשטער פון די אידן האט זייער נישט ליב ווען מ'טוט עבירות. און די עצה וואס ער האט אים געגעבן איז זאל ארויסשיקן די מיידלעך פון מואב, און די אידן וועלן טון עבירות, וועט זיי דער אייבערשטער אויסהרג'ענען. אזוי טאקע געווען. כך הווה. כך הווה. ער האט ארויס, ער האט מפקיר געווען זיינע מיידלעך, ארויסגעשיקט זיינע מיידלעך, און די אידן האבן געזינדיגט, און עס איז געשטארבן 24 טויזנט אידן. איז פנחס שטייט אז דער נשיא פון שבט שמעון וואס האט געהייסן זמרי בן סלוא האט אויך געטון עבירה מיט א מיידל פון מואב, און פנחס איז געקומען און האט אים געהארגעט, און אזוי האט זיך געענדיגט די מגיפה, געהארגעט זמרי בן סלוא מיט א שווערד, יא. איז שטייט אין פסוק, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, פנחס איז געווען די זון פון אלעזר, די אייניקל פון אהרן הכהן, בקנאו את קנאתי, ער האט מקנא געווען, ער האט קנאה, ער איז געווען א קנאי, די ערשטע קנאי וואס מען טרעפט אין די תורה. און ער האט באקומען שכר פאר דעם, ער האט באקומען, דער אייבערשטער האט אים באצאלט וויבאלד ער האט געטון אזא גרויסע זאך, און מיר שוין זען פונקטליך וואס ער האט געטון, האט ער באקומען צוויי זאכן, איינס אז ער איז געווארן א כהן, דאס הייסט אז ווען דער אייבערשטער האט געמאכט אהרן מיט זיינע קינדער פאר כהנים, איז נאר געווען אהרן מיט די קינדער, מיט די אייניקלעך וואס גייען געבוירן ווערן פון דעמאלטס און ווייטער, אבער די אייניקלעך זענען שוין געווען געבוירן, למשל פנחס איז נישט געווען קיין כהן, אבער דא איז ער געווארן א כהן, און נאכדעם האט אים דער אייבערשטער געגעבן בריתי נתתי לך בריתי שלום, א ברית, א בונד פון שלום, מען גייט באקומען שלום. זאגט דער הייליגער בארדיטשובער, מען זאל פארשטיין וואס מיינט קנאות. זאגט ער ווען א צדיק איז א קנאי, דאס מיינט ער איז מוחה, שרייט אז אידן טוען עבירות, איז עס מעורר דין, יא, איז פון ווי ווייסט מען, און ס'קען דאך זיין סתם אזוי אז ער איז א שלעכטע מענטש. וואס מיינט מעורר דין? מעורר דין מיינט אז ס'איז, דו זאגסט אז אידן זענען נישט גוט, איז אויבן זאגט מען אויך אז די אידן זענען נישט גוט. דער אייבערשטער איז יעצט אויפגערעגט, אידן האבן געזינדיגט, דארפסט בארואיגן דעם אייבערשטן, נישט זאגן אז. ווי שלעכט מען איז. יא. איז וויאזוי טוט מען עס די ריכטיגע וועג, אז חוץ פון דעם וואס מען איז מוחה, אדער וואס ער האט געטון, ער האט געהארגעט, איז וכיפר על בני ישראל, עס שטייט אויך אז ער האט פארצייט פאר די אידן, ער האט געזאגט פארן בארואיגט דעם אייבערשטן, ער האט געזאגט זיי נישט אזוי שלעכט, ער האט זיי געגעבן א תירוץ. דאס ווייסט מען טאקע, די הייליגע בארדיטשובער וואס זאגט די ווערטער איז באקאנט, איז אייביג אייביג געווען א מליץ טוב, אייביג האט ער געטראפן גוטס אויף אידן, וואס זיי האבן נאר געטון, ווייל די ענין פון קנאות ווי ער איז מסביר איז אזוי ווי שלום צו מאכן צווישן אידן און דעם אייבערשטן, ס'איז דא יעצט דער אייבערשטער איז גערעגט אויף אידן, אז דער צדיק קומט און ער איז סתם מוחה, עט ער נישט אויפטון, עט ער טאקע מוחה זיין, אבער ער עט נישט אויפטון די חלק אז אז דער אייבערשטער זאל זיך בארואיגן און ס'זאל ווערן שלום צווישן די אידן. אויב איז ער אויך מליץ טוב, ער זאגט, ער געבט תירוצים און ער פארגיטיגט די אידן, איז וועגן דעם האט ער באקומען צוויי זאכן, דאס אז ער איז געווען א קנאי האט ער באקומען די כהונה, נאכדעם אז ער האט געמאכט שלום צווישן אידן און אייבערשטן האט ער באקומען נאך א שכר פון שלום. איז נאך זאגן נאך א ווארט similar צו דעם, און פארדעם זאגן אריינהאקן מיט א joke. א כהן, מען רעדט זיך פון כהנים בענטשן די אידן, פאר זיי בענטשן, פאר זיי דוכענען, וואשט מען זיי די הענט. שטייט אין די גמרא אז כהנים זענען נערוועז. האט איינער געזאגט פארוואס זענען זיי נערוועז? זיי וואשן זיך און גראד בענטשן זיי, זיי פארגעסן צו עסן. איז איז די אגרא דכלה די בני יששכר זאגט אזוי. ער זאגט אז בטבע פון א כהן, פון אהרן הכהן שטייט ער געווען אוהב שלום ורודף שלום, ער האט ליב געהאט שלום, ער האט נאכגעלאפן שלום, זיין ארבעט איז אייביג געווען ווען ער האט געזען צוויי אידן זענען צוקריגט, ער איז געגאנגען שלום מאכן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מיינט אין טיפקייט אז א כהן איז בעצם א גוטער מענטש, ער זוכט שלום. so זאגט ער ווען א מענטש טוט עפעס א זאך, א גוטע זאך, אבער ער האט צוגעוואוינט עס צו טון, איז נישט אזא גרויסע חידוש, ס'איז דאך ביסט דאך צוגעוואוינט. איינער טוט פארקערט ווי ער איז צוגעוואוינט, ווי זיין הרגל, ווי זיין nature ווי איז. זיין nature איז, דעמאלטס איז עס גאר א גרויסע זאך. איז פנחס בטבע איז ער געווען א גוטער. בטבע האט ער נישט געזוכט צו הרג'ענען, בטבע האט ער געזוכט צו זיין טון גוטס און מאכן שלום, אבער דא פארן אייבערשטנ'ס וועגן איז ער געקומען און ער געטון פארקערט ווי זיין nature, האט ער טאקע באקומען באצאלט, וואסערע nature האסטו געבראכן? דיין nature פון שלום, אז בעצם ביסטו שלום האסטו באקומען שלום. ער זאגט עס אביסל טיפער, שטייט אין די גמרא אז ס'איז נישט די זעלבע איינער וואס לערנט 100 מאל צו איינער וואס לערנט 101 מאל, איינער וואס לערנט 101 מאל איז ווערט אנגערופן א עובד השם. ברענגט ער נאך פון תניא, די תניא פרעגט וואס ער לערנט דאך איין מאל מער, וואס איז די גרויסע זאך? סדר אין די צייטן פון די גמרא איז געווען אז יעדע זאך וואס מען האט געלערנט האט מען איבערגעחזרט 100 מאל, מילא 100 מאל איז שוין געווארן נאטירליך. איינער וואס גייט 101 טוסטו שוין מער ווי די nature, דאס איז א מורה. ער ברעכט די nature. יא. ס'איז באמת א לענגערע טיפערע זאך אבער מ'מוז אריינווארפן אזוי ווי מ'רעדט דערפון. בעצם א מענטש איז צוגעוואוינט עפעס צו טון, ער וויל טוישן, ער קען נישט. ס'איז נישט מעגליך ווייל דאס איז שוין א טבע, יא. הרגל נעשה טבע זאגן חכמים. הרגל מיינט אז מ'געוויינט זיך צו טון עפעס, נעשה טבע ווערט עס א nature, ווערט ס'ווערט דאס ביסטו, דאס ווערט א חלק פון דיר, דו קענסט עס נישט טוישן. אבער מ'וויל דיך יא טוישן אסאך מאל עפעס וואס איז צוגעוואוינט. אז דו פארשטייסט, אויב מ'פארשטייט אז ס'איז נישט דא קיין טבע, ס'איז דא באשעפער, און די באשעפער האט, טבע איז א ווארט וויאזוי ער איז באהאלטן, און ס'קען, די באשעפער קען טוישן די טבע, די טבע איז נישט משועבד צו די בריאה ווייל ס'איז נאר ווייל דער אייבערשטער מאכט עס. יעצט חוץ לדרך הטבע קענסטו טוישן א הרגל. so any major זאך וואס דו ווילסט טוישן, וויסן דו קענסט עס, דו אליינס קענסט נישט, דאס איז, דאס איז אזוי ווי ס'שיינט אויף יעדן טאג, דו ביסט שוין צוגעוואוינט צו דיר, ס'איז געווארן א part פון דיר, דו גייסט צום אייבערשטן און זאגסט, okay, לאמיר גיין ארבעטן אויף א וועג פון חוץ לדרך הטבע, דו גלייבסט אין חוץ לדרך הטבע, דו גלייבסט אז די גאנצע טבע איז נאר דער אייבערשטער, אזוי קענסטו עס טוישן. מיט טבע קען מען נישט טוישן טבע, אבער מיט חוץ לדרך הטבע קען מען יא טוישן. איז לאמיר צוריק גיין צו סתם צו summarize ן די שמועס, אז א איד וואס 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 באדערט אים אז אידן טוען עבירות, אידן זענען נישט גוט, ער שטעלט זיך אויף און ער שרייט און פארפירט, איז דאס אליינס איז נישט גענוג זאגן די ספרים, ווייל מען דארף קוקן אפשר ביסטו סתם א שלעכטע מענטש א גערעגטע מענטש, אויב אין די זעלבע צייט ביסטו זעט מען אז דו טוסט גוטס פאר אידן, ביסט א בעל חסד, און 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 דו זוכסט גוטס אויף אידן. דו טוסט טאקע, דו ביסט מוחה וואס דער אייבערשטער לאזט נישט, אבער דאס מוז גיין צוזאמען. אזוי ווי אונז טרעפט מיר טאקע ביי אונזער הייליגער רבי זכרונו לברכה, וואס איז געווען א גרויסער קנאי כידוע, ער האט זיך ארויסגעשטעלט קעגן די גאנצע וועלט און ער האט געשריגן. פון די אנדערע זייט איז ער געווען א מורא'דיג גוטער מענטש, און ער האט געגעבן געלט אן א שיעור, געווען א גרויסער בעל צדקה, געהאלפן מענטשן, אלע מיני מענטשן, אפילו מענטשן וואס זענען געווען קעגן אים, ווייל דאס מוז גיין צוזאמען, ס'איז נישט אז ער איז געווען א קנאי און אויך איז ער געווען א בעל חסד, נאר פונקט פארקערט, ער בטבע איז געווען א גוטער מענטש א בעל חסד, אויסגעלערנט זיינע חסידים סאטמאר מורא'דיג שטארק חסד חסד חסד, ער איז געגאנגען פארקערט ווי די nature ווי בני ישראל האט זיך געזאגט, צו שרייען אויף אידן, דאס איז געווען פארקערט זיין טבע, עכט איז ער געווען א גוטער מענטש, ווייל ער האט געשריגן ווייל ס'האט אים געבאדערט, ווייל ער האט ליב געהאט אידן, ס'האט אים געבאדערט אז אידן טוען נישט גוטס. און טאקע מען טרעפט זיינע תורות זייער אסאך מאל אינמיטן ווי ער רעדט צום אייבערשטן און ער איז ממליץ טוב, ער זאגט ער פארגיטיגט די אידן אויך, זאל גיין צוזאמען. נאך א זאך די וואך איז ס'איז א גאולה'דיגע וואך, ס'איז א וואך פון פון די דריי וואכן גייען מיר יעצט אריין, זעמיר יעצט שבעה עשר בתמוז אריינגעגאנגען ביז תשעה באב, איז א צייט אזוי ווי דאס מקדש איז דעמאלטס חרוב געווארן, איז א צייט וואס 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 איז special אז משיח קען קומען, און די וואך טאקע פרשת פנחס ליינט מען פון אלע ימים טובים, שבת, ראש חודש, ימים טובים, שטייט אין די ספרים אז די אז דריי וואכן איז 21 טעג, יא דריי מאל זיבן, אלע ימים טובים, מען רעכנט אויס אלעס צוזאמען פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, אלעס צוזאמען איז 21, איז די דריי וואכן איז קעגן די 21 טעג פון יום טוב, ווען משיח גייט קומען גייט שבועות בתמוז זיין א יום טוב, נאר גייט זיין דריי וואכן חול המועד, און תשעה באב גייט אויך זיין די צווייטע טעג יום טוב, גייט זיין דריי וואכן חול המועד, דריי וואכן פון יום טובים. איז שטייט נאך א זאך וואס האט די וואך האט מיט די גאולה, פנחס איז אליהו הנביא, פנחס איז אליהו, אז שפעטער איז ער מגול געווארן, ס'איז געווען אליהו, ס'איז געווען א מענטש אליהו הנביא, נאכדעם איז ער געווארן א מלאך, אליהו הנביא גייט אונז קומען ברענגען די גאולה, ער גייט אונז קומען זאגן אז משיח קומט, ער גייט אונז, ער גייט מאכן תשובה טון שטייט, שטימט טאקע זייער גוט, זיי באקומען, זיין זיין זאך איז געווען שלום. ווייל איינע פון די זאכן וואס משיח גייט קומען, מ'זעט טאקע יעצט מלחמות, אבער משיח גייט קומען גייט די גאנצע וועלט ווערן שלום. דאס גייט אויך זיין די ארבעט פון אליהו הנביא. דא א שיינע חתם סופר, ער פרעגט, ער פאנגט אן מיט א קשיא, מ'האט צוגעבט א בליק אויף אליהו, פנחס אליהו. ביי א ברית איז באקאנט אליהו הנביא קומט צו יעדע ברית, און ס'הייבן די מוהל פאנגט אן זה כסא של אליהו הנביא זכר לטוב, דאס איז די בענקל פון אליהו הנביא, און מען זאגט אליהו מלאך הברית עמוד על ימיני ושמחני, אז ער בעט א תפילה פון אליהו די מלאך פון די ברית ער זאל שטיין אויף זיין רעכטע האנט און אים וואטשן אז די ברית זאל דורכגיין בשלום אלעס זאל געלונגען. פרעגט דער חתם סופר, דאס מען זאגט אז מען מאכט דאך א ברית שבת אויך און מען זאגט מען זאגט עס שבת אויך, וויאזוי קען ער קומען פון הימל, ס'איז דאך חוץ לתחום, מען טאר נישט וואקן שבת מער ווי 2000 איילן. נאך א קשיא וואס מיט דער חתם סופר גייט פארענטפערט ווערן, אין די גמרא אייביג ווען מען ווייסט נישט עפעס זאגט די גמרא תיקו, תיקו מיינט תשבי יתרץ קושיות באות, אז תשבי איז אליהו התשבי, אליהו הנביא גייט קומען ער גייט פארענטפערן אלע קשיות. אויב איז ער א מלאך, די תורה איז נישט אין הימל, מען קען נאר פסק'ענען תורה אויף דער וועלט, אזוי האט דער אייבערשטער געגעבן תורה אויף דער וועלט, נאר א מענטש, א דיין, קען קען ס'האט סמיכה קען פסק'ענען, מען קען נישט, וויאזוי וועט ער קענען ענטפערן אלע קשיות אין תורה? זאגט דער חתם סופר א מורא'דיגע זאך, אליהו איז דא צוויי characters פון אליהו, ס'איז דא א character פון א מענטש, און ס'איז דא א character פון א מלאך. ס'איז דא די character פון א מלאך וואס קומט צו ברית'ן און טוט נאך זאכן, צדיקים האבן גוט, פסח קומט ער יא, מיט אליהו, צדיקים האבן גילוי אליהו, דעמאלטס קומט ער אלס מלאך, ממילא אויב קומט ער אלס מלאך איז ער נישט געבינדן צו די תורה. תורה איז פאר די אידן אויף דער וועלט, פאר א מענטש קען ער גיין חוץ לתחום, אבער ווען מען גייט קומען מיט זיין final שליחות, ווען ער גייט קומען פאר משיח, דעמאלטס גייט ער קומען אלס מענטש. זאגט דער חתם סופר אז ווען ווען אליהו הנביא, עס איז דאך דא געווען א מענטש, עס איז דאך דא אפגעשריבן נביאות פון אים, איז ווען ער איז ארויפגעגאנגען אויבן אין הימל איז נאר זיין נשמה ארויפגעגאנגען, זיין גוף איז געבליבן דא אין גן עדן התחתון, אזוי ווי ס'איז דא אויבן א גן עדן איז דא אויך א גן עדן, וואס ער מיינט, און ס'איז א טיפע ענין אבער אין איין ווארט וויאזוי מ'קען פארשטיין פאר אונז, אמאל א מענטש שפירט א תענוג רוחני, א pleasure פון א רוחניות'דיגע זאך, דאס איז א טעם גן עדן, דאס איז די גן עדן איז איז רוחניות'דיגע pleasure. על כל פנים שרייבט זאגט ער אז אז זיין גוף איז דא באהאלטן, איז ווען משיח פאר משיח גייט קומען גייט ער זיין נשמה צוריק אריינגיין אין די גוף, און ער גייט ווערן א מענטש, א מענטש וואס הייסט אליהו הנביא, און יענער מענטש קען שוין פארענטפערן אלע קשיות אין די תורה ווייל ער איז א מענטש, און און די אנדערע אליהו הנביא וואס איז ביז דעמאלטס, דער דער איז א מלאך, און דער און דער קומט צו ברית און דער קומט פסח, איז על כל פנים איז איז דער אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין אליהו הנביא זאל קומען, ס'האמיר אסאך קשיות וואס דארף מער א תירוץ, יא? אלע קשיות וואס גייט פארענטפערן. מאטעס, thank you. שכוח. See you on the next one.